Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo cuy, kembali lagi dengan gua di channel Bintang Putra lagi ya cuy ya. Oke, pada kesempatan kali ini gua bakalan review dan share Kodename sound Hino Rk8 Ngorok dan standar pabrik. Nah, sebelum lanjut ke videonya, alangkah baiknya jangan lupa like, komen, share, dan subscribe. Oke, langsung saja ke videonya. Let's go.